Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين. ثم أصلي وأسلم على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عباد الله، قبل كل شيء، الله أسأل الذي جمعني وإياكم في هذا المكان المبارك وفي هذا الجمع المبارك أن يجمعنا جميعا يوم القيامة في دار كرامته وفي جنانه وفي ذمته وفي مستقر رحمته يوم القيامة، إنه ولي على ذلك والقادر عليه، وما ذلك على الله بعزيز. طيب، عباد الله، تحياتي إليكم أولا ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tigen ŋa Alla ra. Alla tigen falle. Na neema do kisiye muri Alla maxa na gobondi. Xifarun po xoore, a do nabiyun po xooren kanma, ken fare alayhi salatu wassalam. A da kadunko, a da sahabanu, a do hoga tukura Alla faren batte. A camegen kani ŋa Alla ɲaagana. Alla be ga ke ko a da xa ku. Ke dingira berkinte yi. A da ko ke ho berkinte. Wo ŋa ke ŋa Alla ɲaagana xari. A ni n ke da xa kun ko. Sama siyen kota. Ken ŋa ni a kadere ke yi. A da dume sama siyen kota. A da arjanna kallangunte. A da hinne sabatinte. Islam wara ku Islam ku ne kisen ku ne hinne ku ne beren ku ne. Ku ne bale nasiha wallahi ilaykum ansahukum. Morun kulla ku ni makata na ganu kulla. أوصي نفسي والله وأوصيكم جميعا. Neni me ga nurun kulla ga daga su. Wallahi an situ ga trenkat. Men ga ni makata ga Islaminu. تأملوا قسم de. واتقوا الله تبارك وتعالى. Wa kenu Alla ide Alla betun ka kunga njirin ta kan kallangunta. واعلموا wa gartude. Wallahi be subhana bennatu أنكم إليه ترجعون. Nanti be subhana be sayri kati Alla kote. إليه مرجعكم جميعا. E wallahi, إليه مرجعكم جميعا. Axa su ko manten jagaran kati Alla, be su tele kati Alla, be su yetini kunduwai, ke kasange fayi. اعتبر، wallahi taxasi ti kasange. An ke ɲogo gana ke ŋeri kelenki. Ke ga ɲan ken tana ɲa hara ŋana kasange ɲa hoto ŋeri gersel ɲa tari. An tana duna pimbane, duna biriye ɲa haran sugula ŋana ke ŋera ŋa kanna. Ko kenu, konan kenu an ɲimme yoti kota ŋa. Kenu an ɲimme sisi kota, ke kasange xandu. Alla kota su gari في الحياة biren noxoni ya sere wo yitte kuni a tella kini Alla. وإن لك موعد. Laydu ŋa ken xata ŋa kota ŋa yitini kuna ŋa ra kini Alla. Ke kati be su wallahi. Ke ma faren toxo koyi. Ama Bakar Sidiq toxo. Ke ma Umar bin Khattab toxo. Ama Ali bin Abi Talib ama toxo. Wa Usman bin Affan ama toxo. Wa Sa'ad bin Mu'az. Ku sahaba xoro ay. Ke kota mi toxo wa. Ke di wutu ko ke di ga ti xabrun galle noxoni. Ke di ga ti xabrun kumu noxoni. Ke di kiɲa kume sa kay. An ke be ga wurnu ke dunayi, an ga na hari ke kasange ŋeri, an ga na hari ke ojo ŋeri, an ga na hari ke foto ŋeri, a na suno, a na kenu. لكن والله بعد موتك. An ga lem palle. سيحزنون, yo suno. Ay go, hari bire ɲa ga hasira go ɲa ga xonindi ga kortendini. An ta salli. A ga kahira go ɲa kamma. Ga keri me sa kallem palle, silaminu ŋa suno na a huren kamma. Sunon tan palle koyi, ya sangana tan suno ɲeyi. Sunon tan palle, an kallen palle sange ɲeyi. Amma ho to an palle. Soye ga he, amma ho to an palle, ɲaxale ga heti. An ken kane bono. بعد موتك والله سيحزنون. An kallen palle sunona koyi. Suno gare. والله فيه النفاق. Sere gebe wa suno siren kallen palle kelengi. Muna ga kuɲeneri. Yegunu ha ko tan daga. An degen pari gon ɲaxalindiya. Ka goli saranga telle de. An kallen palle sunon tan palle ya soyiniya. ثم ينشغلون، ken palle ya suxule. An kallen palle. Ya suxule na kita tan na bureni. Ya suxule tan kanuni. Ya me hankana me suxule den ya hado dunan pin ma kita. An kallen palle ho hon tan palle wallahi suxule kay. وينسون، ken palle ya mungunanga. Sere menu men daga xaburun galle noxoni kum maxa soro ɲani halle ga sununi halle soro ɲani kum palle ga woni halle soro ɲani kum palle ga siraxanu bugenda. I hay kumu noxoni gelli kara kota. Wallahi i fitnanto ɲa kumu noxoni illa zabanto ɲa kumu noxoni. Xara ga kotan curo saraxa ga yeti nan kini Alla ke kota ga ma ho ɲa nan jame ke kota kane xawu ɲa na ga kane wa ga ger ke to ga halle xawu. ثم يعيشون. Ken palle haramar mu ngaren bire. Yare bire duna noxon kita an ken daga an ken kallen an ken bire ɲeme kunya hay bire hari. ويستمتعون. Ken palle ya daga muti tan na boya. Ya daga muti tan na burenga. Ya daga muti tan komponunga. Ya daga me muti tan ɲa ku bena nger toxo. An ken do garu ku benu garu do men xasu xasu illa ga germe wara kalle garan pata bakkiya hege daga muti ku ya kuy. Haram ma hu ya garunga. Ka kalle ran pugundi. Kalle ran begiri. Kallera ŋutu nan coxondi kaburu noxo nan yaxarun pata. Kallera ɲaxe ŋutu na daga soxono kaburun kume nan bana toxo duna noxo. An ga himmi mire ke xare. Koni mire an ka bane soxo kota ŋa. La ilaha illallah. Kallen palle. An ke nabure ke be an ke toxo duna nan ga ma kini Alla. Kallen palle an nabure ke hibenu ga wutu i ga borondini. I ga nabure ke na sangata nabure ŋa wallahi an ga la ga ɲi gilla ŋa la ŋa nabure ke regene. Ŋa ŋe dunari an bara kini Alla. Ŋa an kara hallan naburen paxa ɲa fu. Wallahi sere ke be ay saxabu non kelen ki daga ɲi gilli nabure lagene kubuno yelen ki haja ŋa ti nabure. I ra nabure lo dolondi. I ri siginda barin kompo jita nabure an kara halle. Kara kallen palle sirondire wallahi. Ŋa ga na daga ga nabure ke ba ga to hallan ta no siredi. يستمتعون بحياتهم. I na daga munguti ti biren noxondi. Kan nabure ŋa ŋer ke be to an palle. Sadaxa ɲani, sadaxa he. An geni sadaxa to an palle, haran lemmu ku ho gabe, nan nabure ke buntu. Inta ga miri. Soro mino n caxa xaburun kumun kelen ki, i ga sadaxa murni. Soro mino n caxa xaburun noxon kelen, i ga duwa murni. Ko duwa ŋa nda. I hay daga ŋuti biren noxon. I hay ke kamana mbire, i haqilen taranga. A ga nti gollin sadaxa ga nimisina, a ga banu garni le kira kumun noxon, a ga garni. An na xari xaburu noxon sero teren dangande. An na ro dore ŋure kotay. Dore nan bolli. La ilaha illallah. An gendi kanna, an di sisen mene. An di lese mene, ndandu kalle mene kare me gamu, nando mun ker wana kira me gamu. وأنت في قبرك. An ke ŋan xaburu noxondi. توجه ما قدمت في حياتك. An ke ŋan xaburu noxondi, an parena wa gammo le maxon, an ba jonko ni katti wa yi an ŋari kebe kini, an biren noxondi. An ni meni me kini. سؤال وجيه، ماذا قدمت؟ An ni meni kini Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، لا إله إلا الله محمد رسول الله. A'malu Islam. A golli. Horon golli wallahi. Horon golli wallahi. Horon golli wa qul i'malu, xa golliya. Wallahi xa golli biren noxondi. Xa golli de, kalla na su ɲa mana. Kena ta su be go ma ke hayat ke noxondi, kalla su ɲa mana. An ga taxunu, an ga xumbene xibaru mirini, an ga taxunu. An ga xumbene halle xibaru mirini, an ga xumbene hallen kitere xibaru mirini. Xasure xibaru mirini. An ga mirini tangollen xumbene, an ga mirini ti ka kero no maxance nondo. Soro boronde ɲi. An ken ti miri kalle. An ti simmene kalle. An ti leseman nan kenu, an ti kota ŋa le kernan banan xubeni. Ken ni kan xube, xaburun xube. Ken ni kan xube, xube fenêtre nte, bahe nte. Xaburu kebe ventilo ntano, kilimu ntano. Xaburu kebe an ga sakkan karanka, ma har lanti tirimbe tirimbe. Xaburu kebe an ga na gemo lambe on, har xarxa ntano, matla ntano, jagane ntano. Nge tanke lanta ɲaxu ni honne. Alla nta wullini, Alla nti simmene, Alla nti haqilen kinadu, أفلا تعقلون أيها المسلمون, silamu ga da haqile kita. Duna hay kamana ɲime honne honne koy. Duna hay kamana daga. Bire n paxa toxo wucinay, a toxo ko da tanto, a kita toxo xasu dan tanto, a sino dan tanto. Hayatu ke kenge a jejeɲeni. Xasu ɲaxa ɲa kita ko koye. Koye ɲaxo bito, bito ɲaxo e dan tanto. Eri dan tanto ɲaxo sogonnu kita. A xani hinni men muru kota siran kalla. كل يوم يموت قريب وجار وأبا وأما، لكننا لا نعتبر. Kota su gari taxa lemma kalla saratinta kalla habe saxen xa keri me su haramal mutu taxa sini. Kota su kallen ŋa situnun kamma. Kota su kallen ŋa ro YouTube nun kamma. Kallen ŋa ro bangen cu kota su kallen mu hari keri me su ama wulli. Ke sangin dangi ŋa junu. أنت مريض أو ماذا؟ هذا أصبت. An Musa, an bala wuti mere xayi. Meni xana an kita an biren noxon. ألا تستيقظ من النوم ومن الغفلة؟ لماذا أنتم في الغفلة؟ Awa kun xani meni xa ga mungen noxondi. الناس يتغافلون، haramarun pay munguna. وهم في غفلة، غفلة شديدة عظيمة عن قضية الموت والكفن. Yayi kamana bire muge, muge be kotingen baga gali kallen ŋa ro kasanki. Ke kasanki ay. Ina nje tarandi ti gari tu kunwai. Xarnya kunna gama yere tu, xari yere bugan sella nan pime, an pime ne kammo. Inan bangen ci yetu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. Allah wa ɲaŋa lagari mosire. O lagari juro. Allah, لا تأخذنا إليك. Moxo ra katan ki ŋalla, moxo yetu kundu. Manga ni إلا وأنت راض عنا. Manga ɲaŋa duga bako koma. Kama ga dunya laga te kundu. Naga sisi kundu. Naga kini xaburu noxo, naga kini Munkar wa Nakira. Ken palle inari halle ko ŋa. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kote wannan ga xaburu noxondi. تجعل في القبر ثم تترك. Ina ɲankan xaburu noxondi, ken palle nan toxo. يلتفتون. لا أحد يبقى معك. Sere bane su nta ga toxo ra maten. الآن تركوك وذهبوا. Ya gara an toxo i daga. لو ظلوا وثبتوا معك ما نفعوك. Hari gana toxo nan cabati dan maten, wallahi an dan na. Allah na du toxo, haramar mun jagi halle, من معك, kun dan batte ke xaburu noxon kelenki, أنا الحي الذي معك. Urranta no, urranta. Islamu ke kota harna, wallahi haranta ala to. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Wa ngal la ɲaga le mo si Allah. Ya Rabbi, اغفر لنا ذنوبنا وسدد خطانا وارحمنا وارحم موتانا. هذا ما لازم إصدار إليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول ما تسمعون. ادعوه يستجب لكم. شمسنا عالية إن شاء الله.